Diretór Ezekutivu SASGAS PM entrega karau baka hamutuk haat ba grupu veteranus Kaixa 02 Kokoa Railaku. Kuarta-feira semana ne'e, Diretór Ezekutivu SASGAS PM akompaña Prezidente CCLN Munisípiu Ermera entrega karau baka hamutuk haat ba grupu veteranus Kaixa 02 Kokoa Railaku, hodi dezenvolve ekonomia veteranus 0 a 3 no 4 a 7 sira hodi hadi'a sira-nia moris. Liuhusi mensajen badak, Prezidente CCLN Munisípiu Ermera, Señór António Soares Tata Mailau, hateten katak, governu liuhusi SASGAS PM servisu hamutuk ho CCLN Munisípiu durante ne'e ho esforsu maka'as lori netik fundus ne'ebé natoon hodi fó ba veteranu 0 a 3 no 4 a 7 sira hodi hadi'a sira-nia moris. Tanba ne'e, grupu tenke maneja didi'ak karau ne'ebé governu fó ona. Aleinde ne'e, Señór António Soares Tata Mailau akresenta katak, veteranu 0 a 3 no 4 a 7 ne'ebé maka hola parte iha grupu Kaixa Kokoa ne'e, tenke servisu hamutuk no nakloke ba malu, hodi hakiak karau ne'ebé iha nune'e bele fó ninia benefísiu. Ne'e di'ak susar nia la'o ne'ebé fó fundus ba grupus. Hosi Ermera ne'e, iha postu lima ne'e hotu, maibé balun la konsege, iha postu haat, maka agora hetan ne'e. Ne'ebé tuirmai ha'u atu fó hanoin ba grupu, responsavel grupu, ho membru sira, servisu hamutuk, i buka rona malu, rona malu, i tende, buat ne'e, buat ruma ne'ebé iha karik, hasoru karik, ko'alia ba malu halo di'ak. Importante, i para grupu ne'e bele metin, i grupu ne'e bele hetan susesu, bainhira ita-boot sira-nia unidade metin, i rona malu nafatin, saida maka la di'ak, maka ne'e husu ba malu halo di'ak, i buat ne'e la'o la di'ak karik mós hanesan, ita-boot sira tenke konsidera malu, rona malu ba, i depois lori grupu ne'e ba oin. Porque ita-nia governu bainhira fó, saida mak sira fó apoiu mai ita, ne'e koko ita-nia. Iha fatin hanesan, Xefe Suku Samalete, Señór António Filipe dos Santos hateten, nu'udar autoridade lokál agradese tebes ba SASGAS ne'ebé maka fó ona apoiu fundus liuhusi CCLN Munisípiu, hodi identifika veteranu 0 a 3 no 4 a 7 ne'ebé maka durante ne'e seidauk hetan pensaun. Maske nune'e, Señór António Filipe dos Santos hateten, grupu ne'ebé sai benefisiáriu ba karau baka ne'e tenke kuidadu didi'ak kail ne'ebé maka governu fó, atu nune'e bele iha ninia kontinuasaun iha futuru. Atu hatete de'it katak ha'u lori autoridade nian fó agradese ba governu liuhusi SASGAS ne'ebé apoiu ona ami-nia komunidade sira bele asesu ba fundu ida-ne'e para hodi dezenvolve komunidade ninia moris. I ba grupu ho membru sira mak ne'e, ha'u-nia dehan ne'e mak ne'e. Ita-boot sira hetan fundu ida-ne'e, tenke agradese. Governu fó kail ba ita-boot sira, ita-boot sira maka tenke uza oinsá para kail ne'e bele hetan ninia rezultadu. Se governu fó tiha kail ba ita-boot sira, mak ita-boot sira bá halo tiha kail ne'e ka, halo kail ne'e lakon tiha. Ita-boot sira mak taka dalan ba ita-boot sira-nia an, i taka dalan mós ba komunidade sira seluk. Tanba ne'e husu ba ita-boot sira, kuidadu kail ne'e, para fó ninia rezultadu, i loron ikus ita-nia governu mós bele tau fali ba komunidade ne'ebé seidauk hetan. Por enkuantu, Diretór Ezekutivu SASGAS PM, Señór Edwin Duarte Soares Noronha, informa katak, veteranu sira maka sai hanesan riin ba nasaun, ne'ebé maka ohin Timor-Leste kompleta ona ninia tinan 21 ba ninia restaurasaun. Tanba ne'e maka governu liuhusi SASGAS ho CCLN fihir dalan di'ak ida koko hakbiit forsa ekonomia ba membru CCLN Munisípiu. Señór Edwin Duarte Soares Noronha hateten fundus ne'e fó duni prioridade ba veteranus 0 a 3 no 4 a 7, tanba ema barak komesa halo reklamasaun no sente insatisfeitu ba atendimentu no konsiderasaun Estadu nian ba ema ida-idak. Ain ba harii, daudaun ne'e foin halo nia idade 21 anos. País ida mais joven, mais nurak, iha Sudeste Aziátiku. Kompara ho ita, ita mais joven liu. Entaun, maneira hotu-hotu ita uza. Tanba ne'e mak iha tinan ne'e ne'e liuhusi SASGAS ho CCLN, fihir tan dalan ida mak ne'e. Koko biit ekonómiku ba membru CCLN sira iha munisípiu. Liuliu ba sira ne'ebé maka 0 a 3, to'o 4 a 7. Fundus ne'e prioridade liu ba ita-boot sira ne'ebé mak 0 a 3, to'o 4 a 7. Tanba ema barak komesa halo reklamasaun, barak komesa sente insatisfazmentu ba atendimentu, ba konsiderasaun Estadu nian ba ema ida-idak ninia kontribuisoens ba luta ba libertasaun nasionál. atu informa katak karau ne'ebé Satgas PM fó apoiu ba Kaixa 02 Kokoa Railaku hamutuk walu no haat maka grupu fa'an ona foin lalais ne'e, hodi reforsa sira-nia finanseiru no hela haat maka Satgas lansa iha Railaku. Husi munisípiu Ermera, postu administrativu Railaku, Zonito Ronaldo nia reportajen ba média Satgas.